بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimnil hikmata wa ta'wila. Allahumma jalni fasahatan lisan wa balaghatan fil kalam. Amin. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa alimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah qadiriyah naqsyabandiyah ma'had suryalaya sirna rasa mursyiduna wa murabbi arwahina Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saifullah Al-Maslul. Semoga dengan kesempurnaan karomah beliau hidup kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang mulia para wakil talqin khusus Kasepuhan Simkuring Pangaresa Habib Fauzan ingkang raka Simkuring Pangaresa Pak Haji Dadang dan yang lain-lain yang tidak bisa saya sebutkan satu-satu. Semoga senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para penghuni ahli surga, amin. Tadi Kiai Daniel Lutfi sudah menyampaikan beberapa hal-hal yang sangat penting sekali untuk lebih mengokohkan kita tentang betapa pentingnya zikir, dengan syarat zikirnya berijazah dan bersanad gitu. Setelah berijazah dan bersanad, kemudian zikir ini diamalkan, dilestarikan. Karena kalau hanya sekedar kajian, ilmu thariqah itu bukan ada di dalam kajian, tetapi di dalam pengamalan. Jadi kalau masih kajian, bikinkan roti tawar, ulun aja kopi. Itu bukan thariqah. Jadi kalau kajian bukan bermuara kepada pengamalan, bukan thariqah. Itu mah kajian ilmiah biasa. Ya. Jadi thariqah itu salah satu cirinya adalah pada pengamalan. Pengamalannya tidak sembarangan, tapi pengamalannya mengamalkan, menyambungkan dua hal. Apakah itu? Amaliyah yang ada dohirnya yang bisa dilihat, itu yang disebut dengan ibadah dohir atau ibadah syariat. Dan ternyata setiap ibadah syariat di dalamnya itu ada hakikatnya. Maka Imam Hanafi sampai berani mengatakan bahwa asy-syari'atu bila haqiqatun atilatun. Siapa Imam Hanafi? Imam Hanafi itu ahli fikih dan dia senior banget, itu gurunya para fuqaha. Maka kalau ada yang mengatakan bahwa thariqah itu, tasawuf itu adalah sesuatu yang bertabrakan dengan syariat, dan ahli fikih itu adalah bukan ahli-ahli thariqah, punten, berarti ngajinya sarua jeung penjajah. Karena penjajah itu menghilangkan sejarah dari para ahli fikih, seolah-olah ahli fikih itu bukan ahli-ahli thariqah. Fitnah besar.
Karena Imam Hanafi itu adalah peletak dasar ilmu fikih. Dialah yang mensistematisasi ibadah syariat dari mulai taharah dan lain-lain. Tapi setelah itu beliau mengarang fikih yang namanya Fiqhul Akbar. Itu karangan Imam Hanafi. Di dalam Fiqhul Akbar itu dia sebut ada dua ilmu yang penting. Satu yang mengurus keyakinan manusia supaya manusia benar berkeyakinan bertuhan dengan benar. Dua yang mengurus alat untuk yakin apa? Qalbu. Yang satu ilmunya adalah tauhid, yang satu ilmunya adalah tasawuf. Tasawuf dipraktekkan di dalam thariqah. Jadi thariqah itu adalah ilmu praktek, bukan ilmu dongeng gitu. Jadi nu resep keneh ngadongeng tapi nyebut ahli tarekat, dodol bro. Ngacabrak we ma'rifat sifat, ma'rifat dat, ma'rifat diri. Aku dongeng ai pangamalana eueuh. Punten Pak, mengkerlah di perkara itu. Nah, bosen hak thariqah mah ilmu pengamalan. Pan seueur ngadongeng, bahwa ngadongeng lagi di pinggiran masjid tapi ka ngabudah 2 jam ngadongeng ma'rifat. Ai palebah adan manehna ini ti heula. Pan aya nu sieun ku adan jeung ku qomat. Saha? Setan. Halo. Jadi lamun aya nu ngadongeng ahli ma'rifat di masjid palebah adan ini berarti saha? Atuh naha dituturkeun wae. Itu Pak. Nah, ketika kita belajar berthariqah, maka kita itu sedikit-sedikit yang tadinya hanya sekedar ibadah syariat yang kita laksanakan sehari-hari, begitu belajar thariqah itu mulai tersibak Pak. Oh, nah itu cirinya yang sudah mukasafah biwirna molongo keluar 2 huruf o jeung h. Oh, itu sudah mukasafah. Apa itu mukasafah? Tersibaknya yang tadinya hanya sekedar syariat mulai hakikatnya itu terbuka. Itulah disebut dengan mukasyafah. Dari mana titik mukasyafah? Mukasyafah akliyah dulu, alam pikirannya mulai terbuka. Cirina matak lamunkeun anggeus Pak ngaji entos we geus ngarti ngan can beramal hungkul. Maka syariat menuju hakikat mulai tersibak itu kalau pakai thariqah. Maka kata Imam Hanafi, dia mengatakan wa haqiqatun bila thariqatun batilatun. Orang ingin menyibak hakikat tanpa belajar thariqah maka dia akan batal. Kenapa? Jadi zindik itu apa? Telanjang. Zindik bahasa lain, istilahnya disebut kebatinan. Jadi menyibak hakikat tapi tidak jelas thariqahnya, tapi menyebut thariqahnya, saya thariqah ini, saya thariqah ini thariqah mu'tabaroh. Jelas enggak sanadnya? Banyak enggak yang menganut thariqah ini? Hati-hati, bapak diajar tarekat ternyata ceuli torek si eta cengkat, bahaya Pak. Itu bukan thariqah Pak, itu kebatinan. Kalau mau tahu ahli kebatinan ini nih, itu tukang ngabararatin hungkul ahli kebatinan kabeh. Saguruna bapak. Nah, pan ibu-ibu ngabatin teh gara-gara bapak heuh. Ya, rahimakumullah. Itu makanya ada yang disebut dengan thariqah mu'tabaroh. NU itu paling peduli terhadap perkembangan itu, karena ada yang menyebut aliran thariqah ahli makrifat, ternyata dia melenceng, dan itu yang mengotori sehingga orang anti thariqah. Itu Pak yang jadi masalah. Ya, jadi waspada. Thariqah itu ilmu yang berada di tataran praktek. Di hikmah ilmiah kemarin itu saya sebut kan, mau tahu enggak orang yang tajali bahwa Allah sudah bertajali di dalam dirinya kan gitu. Ai urang mah tajali teh juga kasurupan. Banyak aya jelema kasurupan ku Allah. Kasurupan ku eyang ge lieur Pak. Aya eyang kan kasurupan. Hayang nom. Oh, berarti eyang baheulana tuh pernah ngadahar ceplok no gitu. Dan hati-hati Pak, ternyata makhluk-makhluk gaib itu keinginannya bukan hal-hal yang fisik. Jadi aya nu kasurupan lamun mentakna masalah fisik terus digayeng, waspada. Da jurig mah teu sepenuh kitu, eta mah manehna we kalaparan.
Nah tuani sabab mengatasnamakan eyang urang mapan ku eyang sieun ku Allah mah henteu tapi ka DP eyang hapunten abdi teh sumping ka dieu bade nyuhunkeun karomahna ti eyang gitu nya disebutna teh abdi teh jomlo wae kurang naon geulis bawa tingkat jadi endah bawa ti kudratna jeletut imutna ngilut jeletet kletna melet irung-ungkungan terang teh jaman terangan halis ngajeler pae kurang naon abdi teh eyang cangkeng abdi jiga papanting baos abdi gula bumantung pameun teu abdi jiga gajah bareuh eyang tapi dugi ka ayeuna abdi teu acan laku eyang nyuhunkeun karamatna kitu pan basana teh li wah eta eyangna hudang rieng ba cek eyang teh hampura neng abah ge baheula gantung diri ditolak waspada Pak. Makanya nanti ada toriko, ada hikmah. Nah ini yang suka tertukar itu antara toriko dengan hikmah. Nah bedanya antara toriko dan hikmah beda ipis Pak, beda ipis Pak. Mata kayak ahli toreka nungah hikmah dan dia merasa ahli toriko. Halo, ada seri ya orang. Nah saya cerita pengalaman ipis Pak antara ahli toriko dengan ahli hikmah. Ahli toriko yang asli dia tidak tergoda oleh hikmah. Nah dari hikmah itu dalam pengertian kita di Indonesia punten Pak anu pinuh ku karomatna geuning tepikeun ka Syekh Abdul Qadir teh punten Pak saha si dukun ge punten palebah karomatna ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani mah diminta Pak so. Tukang santet, tukang sihir, tukang bobok, tukang tarok palebah minta karomah maka Tuan Syekh Abdul. Apakah dia berpikir enggak bahwa Tuhan Syekh punya karomah yang dahsyat itu? Itu karena torikohnya. Nah, hari karomah nah diberi hari torekat tadi tulang tongong. Halo. Ieu mah ngabejaan Noel gitu. Piraku. Ieu mah di Bandung gitu. Piraku di dieu mah henteu. Halo. Ipis mah bedana. Naon atuh ajengan? Geus we tong diterangkeun ke kan 10:30 kudu beres cek Pak Kiai Dadang ge. 10:30 siap. Ya marahimahumullah, mun Bapak jadi ahli hikmah Allah dibujangkeun. Tapi lamun Bapak jadi ahli tarekat, Bapak berserah diri kepada kekuatan dahsyat itu. Siapa? Allah. Tapi lamun Bapak jadi ahli hikmah, kekuatan dahsyat itu rek Allahna, rek malaikatna, rek walina dibujangkeun ku Bapak. Usaha kurang musim kuring kok jadi ahli hikmah gitu wah ieu jelema gagah ya waing make hijib sakopi al yamani wah ya Allah mugi si anu pangamukeun dibarakati karomati Syekh Abdul Qadir lagi kuat kali ditiup Pak kan kakalaluar muncrat kekuatan gaib itu dibujangkeun keur jadi ahli hikmah tapi begitu kita masuk toriko kita itu disuruh berserah diri kepada kekuatan itu beda Pak makanya bedakan rasanya rasakan bedanya kumaha tuh orang lamun teu istiqomah nya berarti edan eling sakapeung ngabujangkeun ka Allah sakapeung berserah diri ka Allah berarti sakapeung mikir sakapeung jadi ahli hikmah ahli zikir yang asli dia tidak akan tergoda oleh itu karena dia begitu ibadah syariat mohon maaf masuk ke toriko maka ibadah nawafilnya itu bertambah baheula tiba ada subuh ka isra paling loba salat sabaraha rakaat bari pahili jeung tunduh geus jadi ahli toriko ternyata setelah kita salat subuh sampai jam 8 minimal kita sudah sarapan pagi 20 rakaat eta beda komo dina rakaat anu 8 rakaat mah naon salat duha panghusukna nah hutangna gede bari geus salat duha anger hutangna namahan lain lulus karena cek abah eta mah salat duha bisnis pan urang mah kitu nya hayang cungcereng ya Allah ya Allah ya Allah hayang dibere rezeki geus dibere rezeki koret deui eta mah penyakit matuh ibu. Begitu kita ibadahnya banyak, maka nanti samratul ibadahnya keluar. Buah dari ibadahnya keluar. Apa? Karomah. Ngomong jadi saciduh metu sakecap nyata.
anu tadina hutang di luar ditagih hese geus jadi ahli dikir mah jelema sing golepak sorangan dararatang mayaran hutang. Halo tukang warung nu tadina teu laku nah ku bari dikir mah jadi laku ngan hanya ka salaki hayang nyandung eta hungkul ekses jadi seorang ahli hikmah itu ibarat cek abah teh kieu ye ku abah dibere binih pare supaya naon pelak ku maneh sorangan pacul sorangan ya, dipupuk ku sorangan digedekeun ku sorangan dipiara ku sorangan sing tepikeun ka gableg beas sorangan ulah hurinang ka batur itu parentah abah dengan dikir akhirna urang mawa binih di abah naon ye dikir terus urang macul pas keur macul manggih belut eta lakadalah belut dikecerek deh gorehel deh kecerek deh gorehel deh akhirnya mikir daripada aing melipnya melak pare engke lila kudu 3 bulan mending belut we dikumpulkeun da tina belut oge engke dijual dibelikeun kana beas gablek beas kene akhirnya asik jadi tukang ngalah belut pas panen teh eueuh belut teh ayeuna mah belut lagi sarieun ku mesin eta muning ayeuna parabna lain cukut solar bari solar ge mahal bejana di dahar kopin di solar di minyak jamaah rahimakumullah maka ketika kita belajar thariqah mulai tersingkap syahadat bukan hanya sekedar syahadat tapi syahadat bukan hanya mengucapkan syahadat tapi syahadat itu adalah kemampuan untuk menyaksikan bahwa di seputar kita tidak ada yang kosong dengan zat sifat asma af'al Allah itu syahadat baheula mah syahadat dengan ukur ngomong hungkul asyhadu an la ilaha illallah bari eta ge ngan ukur keur salat jeung keur kawin salat natara kawin ge terus nah supaya loba syahadatna gitu kan. Kenapa seorang wali ketika dia jatuh lalu kemudian dia memegang rumputnya tercerabut lalu dia nangis karena ada seorang wali dibegal Pak. Padahal eta begal teh calon piwalieun saha Kangjeng Sunan Kalijaga kan begal baheulana mantak di dieu ge lamun hayang jadi ahli tarekat maksudnya lain gitu sok gagal paham bisa hayang jadi Sunan Kalijaga man Sunan Kalijaga teh kitu dikira beliau itu nangis karena disuntrungkeun ku begal eta. Lalu ketika ditanya, tong ceurik maneh geus kolot kitu sok aya naon tadi ge molan bikeun ka dieu. Tong dicencerikan bikeun nyawa maneh mah gampang. Apa kata wali ini? Kata wali ini dia mengatakan, aku menangis bukan karena aku didorong oleh kamu, tapi aku menangis karena gara-gara kamu mendorong, aku jatuh. Lalu ada sejumput rumput yang dia sedang hidup karena ada ruhnya di situ. Apa namanya? Ruh nabati. Lalu aku ambil, tercerabut, dia mati gara-gara kamu. Ini yang aku tangisi karena ruh itu adalah percikan ilahi. Aku sudah menyanyiakan dan membunuh salah satu makhluk Allah. Itu yang dia tangisi. Orang malayan pan dipabad we bila perlu jeung jelemaana. Syahadat itu bukan hanya sekedar mengucap, tapi kemampuan menyaksikan bahwa di balik semuanya ini tidak ada yang kosong dengan zat sifat asma Allah. Salat bukan hanya sekedar cungkelik cungkedang, tapi salat itu adalah menyambungkan ruh kita, ujungnya adalah kalbu kita kepada Allah. Zakat membersihkan diri dari yang selain Allah. Nah, di rumah Allah yang ada di kita, balak ku urusan dunia, balak ku urusan anak, balak ku urusan pemajikan, balak ku urusan hutang, balak ku urusan kahayang. Zakatkan kolbumu itu. Apa? Bersihkan rumah Allah itu dari yang selain Allah. Eta hakikat zakat. Ima zakat nungguan nisab bae tuh, nisab-nisab. Puasa bukan hanya sekedar mengentalkan perut. Da puasa nu kitu mah sato ge bisaeun bahkan urang ge eleh ku manehna. Sok ayeuna hileud puasa, alhamdulillah nu tadina pikasieun. Kenapa? Dia jadi kupu-kupu yang indah. Ayam yang tadinya hanya telur segeluntung, lalu ibunya puasa selama 21 hari, keluar menjadi anaknya menetas. Ular yang ingin berganti tubuhnya, ingin berganti kulitnya, puasa disebutnya megar.
dan berubah wujudnya. Ai bapak puasa teu ngarobah nanaon nu lapar jeung dahaga, atuh era ku hileud Bang. Kan hanya kalau ari hileud bahkan luar biasa, dia berubah dari yang menakutkan jadi yang tidak berubah itu setelah puasa ular. Nya, orai mah kan lamun geus tapak manehna. Korosok kulitna kaluar disebutna menggar. Robah teu. Sugan aya orai pas megar jadi manuk. Ular tetap ular, Pak. Artinya geus dikir, geus ditalkin, geus puasa, geus sholat, taubat. Halo? Non bedana jeung si eta. Haji. Ini. Haji itu bukan hanya sekedar mengunjungi Baitullah, untung parentahna wahijul baiti. Kita itu disuruh pada rukun Islam yang kelima untuk munggah haji ka Baitullah, lain ka Mekah. Coba kalau ke Mekah, ke Medan, Pak. Tapi ketika kita sudah ngaji thariqah, ternyata ada makna yang tersembunyi di situ. Karena Baitullah itu ada Baitullah syariat, ada Baitullah hakikat. Maka alhamdulillah saudara-saudara kita, saudara-saudara kita sudah mulai ada yang pulang haji, alhamdulillah. Dan kita anggap mereka adalah orang-orang yang suci. Tapi kan engke geus di anti-anti ku Bapak. Siapa dari Subang keluarganya yang berangkat, begitu datang boro-boro ku Bapak yang digablug, hayang digalentor, hayang pangheulana diduakeun, karena kita menganggap mereka adalah orang-orang yang suci yang sudah jadi tamu Allah. Amin ya rabbal. Tapi kenapa ayat Al-Quran mengatakan fa'idha qadaitum manasikakum fadhkurullah, ketika kamu selesai menunaikan manasik ibadah haji rangkaiannya, kok disuruh zikir lagi? Itu ayat Al-Quran. Bahkan ketika mereka sedang ada di Arafah, fa'idha qadaitum minal arafati fadhkurullah, ketika kamu hadir di Arafah nggak disuruh apa-apa, disuruh zikir. Orang yang pulang haji disuruh zikir, orang yang sholat ujungnya zikir. Jadi luar biasa Pak zikir itu. Mun jelema tos nonton Singa Depok dititah zikir wajar, ieu mah nu balik haji dititah zikir manteu karti ku eme komo ku jelema. Kenapa? Berarti ada yang haji di sana ternyata kolbu nama henteu dikir, lamun dimening-mening mun teu kaongkosan kaburu kolot atuh mending bisa dikir jeung wukuf di dieu. Mun ka ditu teu kaburu oge ieu mah geus nepi. Eta luar biasa, itu hebatnya dikir. Makanya nanti kita akan melihat makna haji ini ada dua. Satu, haji secara fikih amali, secara fikih syar'i. Haji itu sengaja menemui Allah di Baitullah dengan melaksanakan segala manasiknya. Itulah haji amali. Mun boga duit wayahna Bapak kudu maksakeun, sabab lamun jelema geus boga duit tapi teu haji-haji, bahkan karetegna oge eueuh, maka ketika dia mati, maka dia dihukumkan matinya seperti Nasrani dan Yahudi. Manya atuh nu sangsara ge hararayang, anu beunghar teu hayang-hayang acan, itu yang jadi masalah. Nah, ketika kita belajar thariqah, ternyata ada makna haji yang hakiki. Makna haji yang hakiki adalah sengaja menemui Allah, berkunjung ke Baitullah yang tidak terbatas dimensi ruang dan waktu. Teu kudu make duit, tapi ada syaratnya satu, yaitu istitoah. Istitoah di situ bukan istitoah dengan bil fulus, tapi istitoah memiliki kemampuan dan dimampukan oleh mursyid. Apa? Ininya ditanami sesuatu yang di dalam haji pun kalau tidak ada itu tidak jadi. Maka ayah haji jadi, ayah haji jadi dan jadi haji. Saya pernah bercerita, ada orang yang tidak ke Mekah pada khidmah ilmiah. Kapan itu? Saya cerita ada orang yang tidak ke Mekah, dia baru niat, duitnya tidak dipakai ke Mekah karena dipakai untuk menyumbang tetangganya yang kelaparan. Diceritakan di Mekah ada seorang yang ahli ibadah,
1 tahun dia haji, 1 tahun dia jihad. Haji, jihad, haji, jihad. Sekali waktu dia haji, begitu selesai ibadah haji, mohon maaf, dia tertidur, kecapean berenang, begitu tidur, dimukasyafahkan oleh Allah, dia melihat ada 2 orang malaikat yang sedang berdialog. Kata malaikat yang satu, ka malaikat nu sejen nu hiji deui, kat malaikat, kat ainu haji ayeuna berapa? Ada 600 orang, ya, bahkan 6.000 orang. Apakah mereka hajinya diterima? Diterima teh makbul. Enggak ada yang diterima. Astagfirullahaladzim. Terus, tapi aneh ini, ada 1 orang manusia, dia tidak ke haji, tidak berangkat di haji, dia itu adanya di Damaskus. Tapi dengan amal-amalan dia, orang yang 6.000, yang 600 ini, kok hajinya tadinya ditolak oleh Allah, ternyata dengan amal-amalan dia yang tidak jadi berangkat haji, ternyata ini jadi mabrur, ini jadi diterima oleh Allah. Siapa namanya? Ada si Anu. Di mana? Tuh di Damaskus. Yang bermimpi itu namanya Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak mimpi mendengar perkataan 2 orang malaikat, maka kaget, langsung dia bangun dari tidurnya. Begitu bangun, Masya Allah, jangan-jangan termasuk aku yang tidak diterima. Tapi dia ingat bahwa ada orang di Damaskus yang namanya ini, dia tidak berangkat haji, tapi gara-gara perbuatan dia, ini yang tidak diterima oleh Allah. Masya Allah, ternyata hajinya jadi mabrur semua. Maka begitu selesai haji, begitu tawaf wada, dia kejar orang itu kemana? Ke Damaskus. Dicarilah di Damaskus, ketemu Pak orang itu. Namanya itu, pekerjaannya apa? Nyuwun sewu Pak punten, tukang sol sapat. Akhirnya dia tanya, Kang Sol, hai pekerjaan sehari-hari apa? Saya mau begini aja, jadi sol sepatu. Pernah ke Mekah? Belum, cuek we, bari ngaputan sepatu. Tapi mau berangkat ke Mekah? Sudah nabung? Sudah cukup ongkosnya? Sudah. Jadi berangkat? Enggak. Emangnya kenapa? Ya begini, istri saya kan lagi hamil. Nah ternyata nu hamil masuk cilimit nih ya. Aya tatangga nyayur kambe, ya aya buah di tatangga, padahal buah teh asem di mana lagi aya, da aneh atuh nu nyiram mah hayang geura. Aya salaki batur kasep nyiram itu teh nyiram. Aya eta gitu, Pak. Akhirnya dia tanya, lalu kenapa ini istri saya lagi hamil, dia mencium wangi masakan yang sangat luar biasa enaknya. Saya kejar, ternyata dari dapur ini. Begitu dia datang ke dapur itu, ternyata mohon maaf, seorang janda miskin punya anak 3. Beas teu boga, samak saheulai rawing tungtungna. Awakna becepo, nongtot leho, teu boga beas. Anaknya sudah 3 hari kelaparan. Tapi dia sedang mau masak satu masakan. Lalu ditanya, apa yang kamu masak itu? Ternyata kata dia, mohon maaf, memang kenapa nanya masakan saya? Istri saya sedang hamil, ini wangi masakan sampai tercium ke dapur saya. Mohon maaf, saya mau meminta sayur ini untuk istri saya yang sedang nyiram. Apa jawab si orang itu, si janda itu? Mohon maaf, jangan diberikan kepada istri bapak. Kenapa? Anak saya itu sudah 3 hari kelaparan, kami tidak punya beras. Saya sedang berjalan-jalan di padang pasir, saya menemukan ada bangkai hewan yang mati. Lalu dagingnya saya ambil, saya rebus demi untuk anak-anak saya supaya jangan kelaparan. Jadi kalau bapak mau daging ini, mohon maaf, jangan diberikan, karena ini adalah bangkai. Nah, ulang si orang itu, lah kok bangkai? Sama istri saya tercium wangi. Tapi bukan itu, kata dia, Masya Allah, buat apa aku ngumpulin duit untuk ke haji, sementara tetangga kelaparan? Itu sebab uang yang akan saya pakai untuk haji, saya pakai untuk menolong orang itu. Itu yang saya lakukan. Masya Allah. Kata siapa? Kata Ibnu Mubarak. Ternyata eta. Jadi ayah nu teu berangkat haji, tapi pahalana luar biasa. Bisa membuat orang yang haji saja, hajinya
makbul. Jadi tong leutik hate ka bapak-bapak, nini-nini, aki-aki, kakak-kakak, kakek-kakek, ibu-ibu, ibi-ibi, nona-nona jeung nini-nini. Ketika kita sudah tidak mungkin untuk berangkat haji secara fikih amali, begitu kita masuk thariqah, kita sudah diberi sesuatu yang membuat ibadah kita memiliki nilai sama dengan haji, karena ternyata hadisnya jelas mengatakan, aku jadikan tawaf di lingkungan Baitullah, aku jadikan mereka sa'i di Masy'aril Haram, aku jadikan mereka melontar jumroh, maka semuanya itu liiqomati dzikrullah, semuanya itu hanya untuk menegakkan dzikir. Bedana urang mah dzikirna heula ti heula. Maka haji itu adalah perjalanan seumur hidup, karena hakikat haji adalah bagaimana kita sengaja menemui Allah di Baitullah. Ari bapak sok sengaja menemui Allah tara sok di mana? Di Baitullah. Kapan? Tiap hari, minimal 5 kali sehari. Bahkan kalau ada orang yang belum sampai ke situ, punten, inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wahijul fuqara'i wal masakin. Sesungguhnya hari Jumat itu adalah hajinya orang fakir dan orang miskin. Tong disebut sangsara era. Iya mah haji nu hitungan ukur di lamunna, ai jumaah dilalewodekeun. Datang ke jumaah, pengkarna punten, ari balik pangheulana. Begitu datang ka dieu, apa pekerjaannya? Kerek. Karena ini obat mujarab. Ada orang yang sudah tidur dibawa ke dokter, diberi obat tidur namanya Valium, Pak. Itu narkoba. Akhirnya dipikir-pikir, nah aki-aki bet hese sare dibawa ke dokter, hese teuing bawa sholat Jumat sopo. Datang ka dieu langsung ka kala cerek, langsung duker. Itu kudu make Valium. Padahal itu hajinya fuqara dan masakin. Nah, tuh ku bapak ayeuna bet dilalawarakeun, eta nu teu kahartikeun mah asup tarekat encan daerah. Karena pernah ngagogoreng thariqah. Jumatan dilalewodekeun ka Makkah teu ka tepi. Tungtungna naon? Alieur. Jamaah rahimakumullah. Ini yang harus luar biasa. Sampai kepada bulan haji kemarin, Masya Allah, ada ibadah yang haji-haji di sana juga ada, di sini juga ada. Apa? Kurban. Makanya kalau melihat ibadah haji secara syariat kan dimulai dengan menggunakan pakaian ihram. Kalau pakaian ihram punten jenderal, kopral, hansip, tentara, jelema nu kumaha wae oge, begitu mau ihram semua pakaiannya ditanggalkan. Artinya karena haji itu mau menghadap Allah, maka ketika kita mau menghadap Allah, tolong tanggalkan pakaianmu. Pakaian apa? Pakaian hakikat, pakaian kebesaran, pakaian kesombongan, pakaian kekayaan, pakaian kepinteran, pakaian asa aing pang-pangna, bume di subang pang bengarna. Punten, di mana mau menghadap Allah persis seperti orang haji, tanggalkan pakaianmu. Aya nu make pakaian gogog, gogog. Pagawean teh ngagogog ge da lamun teu ngagogog si eta mah ateul ti corona teh. Aya nu rek manakib digogogan. Aya nu geus manakib digogogan, keur manakib silih gogogan, saha si eta. Aya pakaian orai, dicekel buntutna, malengkot huluna, jiga salaki euceuk. Ditewak ti dieu, lumpat ka dinya, bebeja arek manakib, ternyata di teangan eueuh di manakib mah. Bebeja arek nguseup, bebeja nguseup lauk emas, ternyata nguseup lauk imas. Bebeja arek nguseup lauk nila, ternyata nguseup lauk nisa. Bebeja rek nguseup lauk patin, ternyata patin sidkia anu dikaitan. Ya Allah ya Rabbana, jaga orai hirupna. Aya anu juga merak wae, kumaha merak teh? Kukuncungan. Karena dia merasa hanya punya kukuncungan, maka dia itu merasa orang yang paling wah pangbeungharna. Wah cincin ge ngaberebet di tepikeun ka. Heuceuk, ka dieu atuh sakedap. Ngomekeun kerudung ge tepikeun ka di kieu-kieu, nah geulangna loba. Matak lamun leumpang teh jiga wayang cecrek. Kamana dikirna? Nah, Pak, ketika kita mau menghadap Allah, ketika mau berhaji,
manakib ini kita sedang wukuf, kita sedang haji, kolbu kita punten atuh nu kituna tanggalkan. Halo. Lalu ada melontar jumroh. Melontar jumroh itu melontar setan. Setan mah teu sieunneun ku batu, Pak. Sim kuring pernah ya, Pak. Keur guguru hayang newakan jin diasukeun kana botol. Cik teh ka kiai sim kuring di Cianjur, mama lamun hayang ningali jin kumaha gampang ieu baca ayatna diusap bener Pak jin teh aya. Sim kuring mama hayang ningali jin nu panggeulisna pek bacakeun ieu ayatna dibacakeun jelengkedeg teh aya geulis Pak ngan hanya kal ieu nana sagede pelek beca jangkungna ge wah kumaha cing teh mama karesep jin naon menyan meuli menyan sim kuring cek didinya aya jin diasongkeun eta menyan guru hulan kajin teu didahar Pak. Sakitu geus diwirid Pak. Wiridna ti kiai. Balik deui ka kiai, "Mama, aya jin di dinya tah centengan dibere menyan teh teu metu." Kuncap diasongkeun, da moal didahar cek. Kumaha tuh? Sulut. Disulut Pak menyan. Ternyata kana haseupna mah disuruputan ku jin teh. Halo? Jadi lamun aya kene nu resep nyuruputan haseup. Ieu mah pahalaman kana wajib. Terus kamari nu mencitan kurban Allahu Akbar. Padahal Pak Susilo tososoha lakum tatafakarun kisahkeun deui ku anjeun Muhammad kisah masa lalu supaya maranehna teh mikir. Naon tak? Nabi Ibrahim. Pas Nabi Ibrahim dititah menyembelih Ismail. Begitu mau disembelih tidak jadi. Yang jadi disembelih adalah hewan. Eta teh Pak Ibroh. Kenapa yang jadi disembelih itu adalah hewan, tidak manusia? Ini menggambarkan bahwa mengorbankan manusia, mencit jelema haram hukumna. Ieu mah dipencit karakterna, dipencit nama baikna, dibunuh kebaikannya. Apa yang terjadi? Makanya aneh. Kalau misalnya kurban itu yang diterima adalah hewannya, maka jelema kurban gede-gede sato dikira sato narek ditumpakan kan gitu dimandian terus make kerudung geuningan terus di dieuna make rume-rume keur naon Kang ieu teh doma akang ieu teh sapi akang keur naon kurban nah apa engke akang teh saur kiai lamun nyukang sirotol mustaqim teh bakal numpak doma mikir ya jelema ari doma jeung kuda gancang mananya balik ke imah dijual sapi Pak terjadi kurban ku sapi jeung ku domba nah ku kuda sabcep manehna gancang keneh kuda engke dina sirotol mustaqim matak mun aya deui nu kitu bejaan Pak engke deui entong ku kuda entong ku sapi entong ku domba kunaon ku BMW kurban sabab BMW mah leuwih nyerepet engke padahal yang diterima oleh Allah itu layyanalallahu luhumuha wala dima'uha walakianalut taqwa minkum. Ahli thariqah mah begitu disebut daging kurban, hewan kurban, darah kurban tidak sampai kepada Allah, yang sampai itu adalah takwanya. Ahli thariqah mah sudah tahu begitu disebut takwa apa? At-taqwa hahuna ieu penyakitna. Matak lamun loba jelema nu mencit sato tapi takwa na can aya di dieu alias can ditalkin tong kaget sato na dipencit daging na dipencit tapi sifat sato na pindah kanu mencit jeung kanu ngadaharna. Halo jiga eme pan hirup teh gitu ai eme kumaha pagawean dahar sare anakan ee dahar sare anakan kitu we eme hayang dahar eme hayang ngeukepan pamajikan eme. Halo mencit sato na pindah ek sapi kerek naon kenapa kosong takwanya kosong mantap ahli dzikir takwa geus aya rek bencit sato naon wae oge nu penting sifat sato dipencit dina diri urang kumaha atuh ajengan supaya naon anu tadi ku Kiai Daniel ku pangaresa abi engke hoyong kakeupel ku urang mangka pangaresa abah punten tiap sasih
Abah maparin doa supaya tina eusina ieu Dzulhijjah teh kakeupel ku urang eta. Makanya tiap sasi teh dina Majmu'atul Rasail disebatkan Pak, apalagi dalam Al-Fikratul Jadidah, setiap bulan itu ada doa yang harus kita pegang. Sekarang bulan apa? Bulan hasiatna bulan Dzulhijjah anu tinu tadi zikir sampai kepada jalwat itu juga hatena hirup mata kajenting lauk hirup di cai laut tapi teu asin-asin berarti jalwat teh naon hirup mah hatena tapi lamun laukna pae jadi asin. Nah aya rahasia doa mata ieu doa dipaparinkeun ku Abah ka urang. Hoyong urang kengeng doa ieu hoyong sok mangga ieu doa diwariskeun ku Abah tiap sasi dina sasi Dzulhijjah ieu seueur hikmah anu sangat luar biasa, sebab setiap huruf dari nama bulan itu ternyata merupakan lambang dari asma Allah. Dzal tina Dzul Jalali wal Ikram. Wau Dzulhijjah teh kan aya wau. Tadi ku Kiai Daniel diterangkeun. Itu ternyata dari Al-Wadud. Setelah wau ada alif. Alif itu Al-Haq. Aya deui lam itu dari lambang Al-Latif dan seterusnya. Moga-moga dengan doa ini yang Abah wariskan kepada kita di dalam kitabnya, kita mendapatkan hikmah yang luar biasa dari bulan Dzulhijjah ini sampai nanti kita masuk bulan Muharram. Ada lagi doanya nanti bulan Muharram. Bagaimana doanya? Tunggu setelah yang satu ini, Pak. Kewe bulan Muharram dikaluarkeun sok. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah ya Dzul Jalali wal Ikram. Ya Wadud ya Ahad. Ya Latif ya Haq. Ya Jalil ya Jabbar. Ya Hadi ya Tawwab. Ya Allah ya Dzul Jalali wal Ikram. Al-Wadudul Ahad. Al-Latiful Haq. Al-Jalilul Jabbar. Al-Hadi At-Tawwab. Ya Allah ya Dzul Jalali wal Ikram. Ya Wadud ya Ahad. Ya Latif ya Haq. Ya Jalil ya Jabbar. Ya Hadi ya Tawwab. Bi barakati wa karamati Syekh Muhammad Abdul Qasim Al-Fatihah. Doa yang tadi, kalau yang merekam, bagikan kepada seluruh ikhwan. Karena itu doa rahasia tiap bulan, Pak. Jadi bulan Dzulhijjah ini banyak sekali rahasianya. Pegang doanya. Karena setiap huruf dari rangkaian bulan Dzulhijjah, dal, waw, alif, lam, he, jim, te, itu ternyata lambang dari Asmaul Husna. Nah yang tadi itu adalah asma dari kumpulan huruf yang tadi. Maka itu doa yang sangat rahasia dan oleh mursyid kita dengan kemurahan karomahnya dibagikan kepada kita. Semoga kita bisa mengamalkannya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.